y también mucha vida. No solo la que testimonia el ardor de los brazos blanquísimos de las olas al otro lado del grisal solar lunar del camarote, sino la que agoniza en el lado de acá. Abanicos de plumas y de oro empiezan a girar, giran y giran cada vez más vertiginosamente, acelerando, siempre acelerando, absorbidos cautivos, reclamados por bocas abisales, fraques, azules, grises, rumor de besos y batir de alas, ojos ennoblecidos por las lágrimas, labios besados hondamente, que por eso tienen más vida que quizás, y el giro, el vértigo del vas, el del polaco tísico que escuchaba en la valdemosa invernal golpear insistente sobre el suelo, la gota de agua, el vals futuro, felicidad florida de la dinastía risueña de los vieneses, resucitados cada 1 de enero en los televisores, supervivientes de un imperio feliz e injusto que ya no puede ser. Son absorbidos, chupados, esclavizados por lo hondo tenebroso. En el embudo caen y desaparecen gorjeos de las aves de los bosques de Viena, huéspedes de las ramas húmedas de los tilos y los abedules, aroma de grosellas y frambuesas, de fresas y de arándanos, todos aprisionados en las redes de escarcha del otoño. El implacable sumidero de abro azules, sedas, lámparas de luz azulada, nubes que se suicidan arrojándose al hueco que termina en el corazón verde del mar, en la hoguera sombría y helada de la nada, en lo fatal, irreversible mundo. Los invisibles compañeros contemplan aterrados y desamparados ese derrumbamiento que acaba en el silencio.